Ibhodi ejongene nokuthengiswa nokusetyenziswa kotywala kwiphondo leMpuma Koloni ivale amathathu endawo ezithengisa utywala ngokungekho mthethweni kwakunye nezinhlanu ezisemthethweni ezityeshele imiqathango yemigaqo yokuthengisa. Sinazo ke nezikhalazo ezininzi esizifumanayo ikakhulu ezidibanise nabantu abathengisa utywala bengenazo impepha mvume zokwenza oko. Asihlalanga ke singuliquor board, inspectors zethu zigcwele lonke iphondo eli zilandelela ezonto. Kuzosho ngoku sinento engaphezulu kwe-20 yendawo ezithengisayo esele sizivalile ebesixelele ngazo ezithengisa zingenazo licenses. Sifuna ukuthi ke kubahlali kwindawo ngendawo eMpuma Koloni babancede basixelele singuliquor board, babancede baxelele amapolisa xa bebona abantu abathengisa utywala ngokungakhathali. Kanti amapolisa athi umda wawo uphelela ekujongeni amaxesha ekuvulwa ngawo nekuvalwa ngawo kwindawo ezithengisa utywala. Yaye aba bakwantsasana babongoza abanikazi bezindawo ukuba bazame indlela zokumilisela ukhuseleko lwabantu kwindawo zabo. Ndihlaba ikhwelo kubantu beetaverns mabawujonge nokumthamo wabantu ngaphakathi ngoba ingxaki zethu sizibonileyo zenziwe ngumthamo ophanga phakathi. Ulutsha olukwiminyaka esemthethweni yokuhamba indawo zentselo luveze izimvo ezahlukeneyo malunga nemingeni edibana nayo kwezindawo. Kumnandi kona kwezi taverns izihambayo kodwa ke asikhuselekanga ngakumbi kwicala lezikhali yonke lanto. Kungoku nje omasipala bephondo leMpuma Koloni bathe bazalala bememelela ukuthula nolonwabo olungenabungozi kwindawo zolonwabo kweli xesha lokubhiyozela unyaka omtsha. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC eMonti.